Ore enkolong nabaki nang'or pee kidamu keeya e Kakuyia Ole Ntimama neton ake etii iltung'anak leton eitu eipang tentim e Mau etijing'a naa apa ninche ina tim e Mau toonkoitoi nemeishaa. Elimu naa ilomon aajo etii naa iltung'anak ooyieu nelaki ilchambai apa oinyang'utua ninche tiatua ina tim e Mau. Eibalunye naa apa Ole Ntimama ajo etii naa iltung'anak ootimira ina tim e Mau naa ninche naa lelo taata oogira naake aapuo arrumu lelo tung'anak peipotu iropiyiani oo lelo shambai lootii atua entim e Mau. Iko watu waliouza hii msitu wa Mau na watu, na serikali bado kukaribia hawa watu wakala pesa, waambie wafuate wale watu walipwe pesa yao, hata kabla hawajauliza za serikali. Ore tialo olarikoni lorkioma le ODM naa orministai apa tina rishata Raila Amolo Odinga neibalunye apa tina rishata ajo kenare naake neitabari ripot entim e Mau tesiokinoto peetumi aipang'ie iltung'anak teina tim e Mau. Wale watu ambayo wako ndani ya Mau walinipigia mimi kura Raila Odinga, kwa hivyo ni watu yangu, lakini ni watu yangu, nimewaambia tokeni ndani ya msitu. Eibalunye naa apa Raila ajo meetai oltung'ani opuoi alaaki olchamba tina tim e Mau tenkaraki netijing'a naa ninche metii esipata. Wengine nasema ati oh, Raila anafanya campaign, anataka kwenda pewe medali sijui ya Nobel. Hapana, mimi sitaki medali huko. Medali yangu itapewa na wananchi wa Kenya. Ore aa larin aare ootulusoitie anaa nirura Ole Ntimama nelotu osenetai le Narok oloyanyiti Ledama Ole Kina aitayu enkitanapata pee eipang'ieki iltung'anak teina tim e Mau tenkaraki kenarikino nerripi ina tim e Mau tenebo orbungei le Narok e Moikuape oloyanyiti Moitalel Ole Kenta egira naa airorie Irmaasai temurua Onkareta. Watu wametolewa pande moja, kuna pali kubwa haijatolewa, na tunapeana leo notice. Tumepeana wiki 2 kutoka leo, na Wamasai waanze kuhesabu. Waambia watu wa Mosiro, waambia watu wa Keekonyokie, waambia watu wa Kajiado, waambia watu wa Tanzania waanze kuleta ng'ombe pole pole. Mahali ukora ilianzia ni wakati hizo group ranches ilikuwa illegally extended. Kuna compensation? Tumesema hakuna compensation. Ore naa apa Kakuyia Ole Ntimama aa olarikoni netang'oro Irmaasai tenebo erripito enkulupuoni olchambai apa ooita ilashumpa. Ni Wamasai walipigwa na mzungu akachukua 1 million acres. Hakuna mtu wetu amepata shamba. And I keep saying it, na hata kama wanasema mimi nachochea, ni kweli mimi nasema. We never got an inch back. Na ndio mimi nawaambia nyinyi vijana hawa Masai, mliosoma, maana mmesoma, mupiganie haki zenu. Ame enduata apa naata Kakuyia Ole Ntimama, ketumi olarikoni obo lormaasai olotu aitabaya kaaji Elijah Ole Karpa.